Uvanga James Panuya. Iqaluktuuttiarmi nunaqaqtutuqaaliqtunga nutarauvlunga taamunngaqhimayunga. Aippaagutuaraangat takunnaqhivalliayuq amigaitpalliaginnaqhutik umizzat tahamunngaqattaqtut. Muunariyuuyugut tahamani nunaptingni. Qauyimayariaqaqtugut hapkua umizzat tikiqattaqtut pittiariaqaqtut uvaptingnik, nunaptingniklu, angutikhaniklu avatingni. Ungaiktuminngaaqtutut tahamaniiliqtugut. Qangannguqtuq hapkua tuktuit amigaitpakkaluarmata amihuaqyuit kilmuuvallialiqpaktut tahamunga hivataanut havhuma qigiqtap kiillinirmi higuttiiyaqtuqhutik tariurmik. Hiku nangiarnairaangat tuktuit ikaaliqpaktut taavunga akianut Ahiarmut. Talvani 2015-mi una anguniaqtiuyuq ikaaqhimayuq akianut Ahiarmut malikhugi tuktuit ikaaqhimayut. Aqaguaninngurmat una umiaq hikuliqut talvuunaaqpiaqhuni tuktuit anguniaqtiuyuvlu ikaarviagut hikumi ingilrahimayuq. Una umiaq tikinnariqqat atauhirmikluunniit uvluanik una anguniaqtiuyuq ayuqhitqayaqtuq taavani Ahiarmi hikuttiiluni qayangnaittumik ailrauyaami. Hapkua unipkaariyauyut itqaumajutigiyavut hapkua havaariyauvalliayut pimmariuyut. Ihumagiyariaqaqaptitku hapkua anguniaqtivut angutikhavullu qayagittiariaqaqaptikku. Kihianittauq hikuliqiyuinnaunngittut ihumaluutigiyavut. Ihumaluutiqarmiyugut uqhuryuanik kuviyuqaraangat ahianiklu halumailrunik kuviugaqtaugaangata. Hapkua uqumaitkutauqattarmata imaq umiarmi uhivlugu. Umizzat taunannga qablunaat tariunganit uhivlutyuk kuviuraqattarmatyuk tahamunga tariuptingnut. Hamna imaq kuviuraqtauqattaqtuq ilaliutiyungnarmat ahinirmiuttanik uumayunik. Haalagiyauyungnarmata hamani tariuptingni uumayunik. Umiallu malinngit hakuikkamik ihuiyautiyungnaqtut nunat hinaanik qakuuraaluk. Talvalu ihuiyautauniarmata anngutikhanik unaguiqhiqtunik uvvaluunniit tuktunik hiniraqtunik. Ihumaluutigingmiyavut hamna tariup iluani natqanilu kuingitkutigivlugit hapkua angiyut umizzat tahamunngaqattaqtut. Talvalu ihuiyautiniarmatyuk hapkua anngutikhat niriniaqtut, naalaktut, talvalu tuhaqtigiiqattaqtut avatingnut. Uvagut uqautigiqattariaqaqtavut hapkua ihumaluutivut unarinahuaqlugit hapkua nunautivut hamnalu inuuhiqqut. Taimaatuvalluaq ukua Iqaluktuuttiami anguniaqtiit naniriaqtuqtiit katimayiit ikayuqtigiyaulluaqtut. Uvagut ikayuahuaqpaktavut hapkua anguniaqtivut niqikhaqhiuqtut nunaqatimingnik niqikhainnik, huli muunarihimmaaqhutyuk hapkua nunautivut anguniaqvigivlugit. Una huiqhimayutuqauliqtuq John Macsagak uqaallakhimayuq imaatut. Uvagut muunaqhiyuuyugut nunaptingnik imautiptingniklu, hamna nunautikput niqikhaqhiurvigigaptitku. Taimaatut ukua EHDO-kkut havaqatauliqtut talvani kiillinirmi tariungani qayarnaitkutikhainnik katimayiralaani. Ukua katumayaralaat piqatigiiktut nunalingni timiuyuni. Ilangi qangaraaluk taamaniittutuqauyut 1970s-nik ukiut atuqtillugit. Ilangittauq nutaanguvlutik ikayuqtiuyut avaariyauyunik tahamani nunalingni. Havaqatigivlugit ilataaninngaaqtut ikayuqtigiyavut hapkua ingilrayuliqiyiit Canada-mi, ukualu Canada-mi hikuliqiyiit, tavvalu tariurmiuttanik havaaqaqtut ukiuqtaqtumi. Uqautiqaqpaktugut havaariyauyukhanik tariurmi umitchat agyaqtaqtillugit uvvalu qayangnaipkutikhainnik tamainnik ihumaaluutauyunik. Katumayigiikhuta naalakpaktugut ihumaagiyauyunik. Talvani katumaqatigiikhuta angiunik ihumaaluutauyunik uqautiqaqpaktugut. Tuhaqtittiqattaqhuta inuuqatigiyaptingnik humiliqaak ukiuqtaqtumiuttanik tavvalu naalakpakhugit ihumaaluutigiyainnik. Tuhaqtitaiqattaqhuta umitchanik hilataaniittunik tikiqattaqtunik nunaptingnut ikayuutauliqpiaqtut havaariumayaptingnik. Hamna havaariyavut piuniqhauliqtuq Hadja, hamna hila aallannguqpalliatillugu nalunaqpiaqattalirmat. Hapkua anguniaqtivut qauyimayariaqarmata qayaqturaingumik anuraiqhiivikhamingnik naunaittunik. Hapkualu inituqliit utuqqarniq pitaqaqtut munariyauyariaqarmata pittailiyaulutik umiaqtuqtunit qiniqhiayunit. Hapkua katumayiralaat ikayuqtigilugit parnaiqatiginiaqtavut ihuaqhaiqatigilugit nunauyanik hapkua nunautivut naunaiyarlugit. Hapkua anguniaqtut upautiqattariangita ayuqhaliraingumik, tavvalu hapkua hilataaninngaaqtut umitchat qauyimaniarmata tahamunga upautiqattariaqanngittut Inuit inituqliinnut. Ihuaqhaiyungnaqtugut ilihautikhainnik hapkua anguniaqtivut atuakhainnik tammalaipkutinik qaritauyaralaaniklu takukhauniarmata naniilirmangaata qayaqtuqtillugit qayaginahuaqlugit. Uitayaarnaqtumiiliqqata upalungnaqtillugu hapkua nunaqatait qiniqhiayiuyullu hivulliutiniarmata qiniriaqaqqata. Qauyimayariaqarmata qanuq ikayuqtailliuliqqata upalungaiqhimalutik. Ihuaqhaiyungnarmiyugut hapkuninnga ilihautikhainnik ukua katumayiralaat. Ukua katumayiralaat piuyut uukturvikhat ilihautikhainnik hapkua inuulrammiit naalattiarlutik tautuklutiklu iliattiarniarmata unipkaariyauvaktunik tavvalu ilitquiqtuqtauyunik qauyivaallirutigivlugit. Tavvalu ilihautigillugit hapkua tariup natqaniittunik qaritauyaralaanik tavvalu hapkuninnga inuqanngittunik tingmiyungnaqtunik qunngialiarutinik. Hearing from the committee and community members about their lived experiences and how their community is being affected is critical to the success of this work and our understanding of how vessel traffic is impacting the northern shores of Canada and its communities. The discussions at the Victoria Island Waterway Safety Committee table are driven by community concerns. The two things we hear most often are the need for better communication between all parties and the need for collaborative decision-making at all stages. Through the support of the Federal Oceans Protection Plan, we have been able to work together with Indigenous and coastal communities like Cambridge Bay. to bring together knowledge from coast to coast to coast, to include various types of data when looking at shipping impacts, and to develop relationships that make us better equipped to ensure our oceans are cleaner, healthier, and safer for years to come, from the community level throughout the oceans that connect us all. We have come a long way. We have learned a lot together through the Oceans Protection Plan. And I am hopeful that we will continue to see improvements for future generations.